Եթէ կորցրել ես հարազատիդ եւ այժմ վհատուած ես, ապա լսիր այս աղօթքը, այն կօգնի քեզ մխիթարութիւն գտնել Սուրբ Հոգու միջոցով։ Յուզումնացուած մտքերս ցնդել եւ յիմարացած ոչ հասկանում եմ օգուտը կեանքիս, ոչ էլ հասու եմ բարու ընտրութեան։ Ընթացքիս ելքն է չարից խափանուել, եւ վառարանը իւղիս լցուած է հնոցի մոխրով։ Անունս է ջնջուած կեանքի մատեանից ու երանութեան փոխարէն այնտեղ արձանագրուած միայն կշտամբանք։ Թէ զինուոր տեսնեմ՝ մահ եմ սպասում, թէ պատգամաբեր՝ արհաւիրքի բօթ։ Եթէ գրագիր՝ կորստեան մուրհակ, թէ օրինապահ՝ անէծք ու նզովք։ Եթէ քարոզիչ՝ ոտքերի փոշու թօթափում միայն։ Եթէ բարեպաշտ՝ յանդիմանութիւն, եթէ անզգամ՝ կսկիծ ու մորմոք։ Թէ ջրով փորձուեմ՝ պիտի խորտակուեմ, թէ դեղ ընդունեմ՝ պիտի մահանամ։ Եթէ տեսնում եմ ինձ հասնող բարիք, փախուստ եմ տալիս չար կասկածներով, թէ բարձրացած ձեռք՝ կորանում նկուն։ Թէ մի խրտուիլակ, սարսում ահաբեկ, ըմբոսնում ամէն թեթեւ թնդիւնից, դողում, երբ յանկարծ հրաւիրւում եմ խրախճանութեան։ Իսկ եթէ մեծիդ ես ներկայանամ, պիտի սարսափեմ, պիտի կարկամեմ, եթէ կանչուելու լինեմ հարցումի, եթէ իրաւամբ քննուելու լինեմ, պիտի համրանամ։ Արդ, իրար վրայ կուտակուած այսքան ամենաթշուառ ու ողորմագին վիշտ տագնապներս, որ զգայութեան խորքերում սրտիս գոյատեւելով անբժշկելի ցաւերով ներքուստ խոցոտում են այն նետերով անտես, որոնք մշտակիր, անարտաքսելի, հանապազամուղ ու հարամնաց խրուած հոգուս մէջ ամբողջութեամբ այն լցրած շարաւով ու պատճառելով կրկնակի հարուած, չարաչար մահ են կանխագուշակում։ Գաղտնի, ծածկապէս ներսս մթերուած, երկաթը պատող թարախի անվերջ տագնապում է ինձ, շնչառութեանս միջոցին ներքուստ անբուժելի ու խորը վէրքերի ցաւեր ազդելով, որից նուաղած ձայնիս չարաչար աղաղակները, արտասուախառն ու կողկողագին թախիծով հոգուս իղձ աղերսներով, այլեւ ինձ համար, ինձ հետ աղօթող, երկրաստեղծ բոլոր նահատակների ամենանուէր ողբ ու հեծութեամբ այս ստորային վայրերից դէպի ամենահնար բարեգործիդ եմ երկինք առաքում։ Շնորհիր, ո՛վ Տէր, անդորրութիւն ու հանգստաւէտ կեանք, զուր աշխատութեամբ խեղճ յոգնաբեկիս։ Դու, որ համայն ես ամէն ինչի մէջ եւ ամէն ինչով միշտ փառաբանուած, եւ քեզ փառք յաւիտեաններից յաւիտեանս, ամէն։ Սեղմէք հաւանելու կոճակը եւ բաժանորդագրուէք։ Եւ կարող էք գրել մեկնաբանութիւններում, թէ յաջորդ աղօթքը ինչ թեմայով կ'ուզէք, որ լինի։